Gran puta. ¡Yu! Allá a lo lejos se ve la cárcel, la catedral de Pablo Escobar. Pablo Emilio Escobar. ¿Cómo era? Mira lo que es el paisaje. Esa vaina, mijo. Esa vaina. Ay, carajo, esa piedra me agarró la rodilla. Allá se ve la catedral, la cárcel de Pablo Escobar. Al boliviano. Volkswagen Axub. El auto de Hitler. Casi se fue el país. Freno. Ven ahí, tío Blas.